Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкылеи Аԥсны аҳәынҭқарра аҭаацәаратә закәанеидкылеи Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩратә ҭагылазааразы актқәа ирызку азакәани абас рыхьӡуп азакәанеилыргаҩ аҵарауаҩ Владимир Ҳараниа иҿыцны иҭижьыз ашәҟәқәа ҩба. Сара сиуриступ, аҵара салгеит Томсктәи университет Урыстәыла. Убра саныҟаз инаркны аԥсышәала салагахьан адокументқәа ракәым реиҭагара, ус ажәабжьқәа рыҩра. Уи уаанӡатәиуп. Абрахь Аԥсныҟа саныгьежь сара, прокурорс Тҟәарчалҟа срышьҭит, убра напы асыркит аԥсшәахьы абарҭ ҳусура зегьы иаҭаху адокументқәа аԥҵаны, аԥсышәала аусура ҳалшартә еиԥш иҟаларушь ҳәа сазхәыцны, абри хәыҷ-хәыҷы салагеит. Владимир Ҳараниа 2005 шықәса инаркны Аԥсны адукатцәа реилазаара далахәылоуп, иҭижьыз ашәҟәқәа ирну еиҭагоуп аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь, Аԥсны азакәанеилыргаҩцәа рхы иадырхәо акодексқәа инарықәыршәаны. Иазгәаҭатәуп ари аус аҿ раԥхьаӡа иеиҭагоу шәҟәқәаны ишыԥхьаӡоу. Ари атеориатә ҵакгьы амоуп, апрактикатә ҵакгьы амоуп. Аҵыхәтәантәи ала ҳалагозар, ишдыру еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа иазку азакәан ианақәыршәаны, анорматив-зинтә актқәа рыоригинал ҳәа иԥхьаӡоу ԥсышәала иҟоу аверсиоуп. Аха ҳара ҳтәылаҿы, нас, абызшәатә уадаҩрақәа инарыдҳәаланы, аиҳараӡак азакәанқәа изларыдыркыло урыс бызшәалоуп. Владимир Лев-иԥа Ҳараниа иара ихала ахаԥшьгарала аџьабаа ду баны, атерминологиа иҟам убригьы даиааины, аԥсуа бызшәахьы ашьаус закәанеидкыла еиҭеигеит. Арҭ ашәҟәқәа рымацара рыла асуди апрокуратура русуреи, МВД аусуреи зымҩаԥысуазгьы уаанӡагь иҟазаарын. Аха арҭ ирҭахуп еиҭах ирывагылаша акодексқәа ирацәаны. Иаҭахуп аиҭагашьа здыруеи, агәаԥхара змоу, аҳәынҭқарра аганахьалагьы ацхыраара анамоу, убысҟаноуп инеиқәшәалакьоуп ахархәара анаиауа. Владимир Ҳараниа Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳау апрокуратура амаҵ азиухьеит 40 шықәса инарзынаԥшуа, ари аамҭа иалагӡан аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭеигахьеит адокументқәа реиқәыршәараз ақәырԥшқәа маҷымкәа. Адокументқәа аԥсышәала иҳамаӡам аҟынтәи аурысшәа аҟынтәи, аурыс шәҟәқәа рҟынтәи еиҭаганы ашәҟәқәа хышәҟәык, ԥшьышәҟәык ҭсыжьхьеит. Уи аԥхьаӡа иҟасҵақәаз роуп. Уи ашьҭахьы аӡбарахь сиаргеит, аӡбараҿ сахьиаргаз аусқәа мҩаԥызгеит аԥсышәала. Ашьаусқәа аследствие аҟынтәи аӡбарахь ирауаз, сара снапы ианырҵоз аусқәа срыхәаԥшны, нас иаҳа ауаагьы еилыркаап, саргьы аԥхьатәиқәа аусқәа хәыҷык исзымариахап ҳәа, иаҳа имариақәаз, нас епизодқәа рацәаны иахьамамыз аусқәа аԥсышәала еиҭаганы, нас асуд ахь икылганы аԥсышәала срыхәаԥшит. Ашәҟәқәа 300 екземпляр ҭыжьуп, Аԥсны Жәлар Реизара ацхыраарала аҭыжьра алшахеит. Иахьатәи аамҭазын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет астудентцәа ахархәара арҭоит, азинтә маҭәарқәа зҭиуа арҵаҩцәа аԥсуа бызшәа здыруа адыԥхьалан аредакциа зун иркьыԥхьаанӡа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ашьаустә зин азеиԥш хәҭа ԥсышәала алекциақәа ҳрыԥхьоит. Ԥсышәала еиқәыршәоуп алекциатә курсқәа еиҭаганы, астудентцәа дара рхала акгьы аԥшаара рықәшәаӡом. Абас еиԥш иҟоу аусқәа рҿы, ишдыру еиԥш, ашьаустә зин хыҵхырҭа хадас иамоу ашьаус закәан еидкылоуп. Ԥсышәала еиҭагамызҭгьы, астудентцәа даара ирцәыуадаҩхон. Владимир Лев-иԥа Ҳараниа иеиҭеигаз ашьаус закәан еидкыла астудентцәа есыҽны ахархәара арҭоит. Убри аҟнытәи аҵакы дууп ҳәа иазысҳәар сылшоит. Лаша Нугзар-иԥа убраҟа ацхыраара сиҭеит, иҭабуп ҳәа иасҳәоит иахьа. Ашәҟәқәа ҩба ҭҳажьт убраҟа. Ашьаус закәан еидкылеи аҭаацәаратә закәан еидкылеи. Уажәы ааигәа далгеит студентк аҵара, Хагба, убри далагеит даҽа кодекск аиҭагара. Уи акодекс иахьӡуп процессуальный кодекс. Апроцессуальный кодекс аиҭагара, аиаша сҳәоит, еиҳа имчуп, еиҳа имчуп. Абзиарақәа изеиӷьасшьоит абри имч ақәханы, еиҭаганы абри инавагыло иҟаларц азыҳәан. Ашьауӷатә ус аӡбара данаҿыз аамҭазын раԥхьаӡа акәны иара иоуп аԥсышәала ирцәажәан аус аилыргара мҩаԥызгаз, қәҿиаралагьы ицааиуан. Убри рыбжьара сара еиҭах исҳәоит, еиҭазгеит ажәар. Аурыс жәарқәа рҟынтәи, аурыс жәарқәа рҟынтәи акәӡам, ирацәаӡаны ашәҟәқәа схы иасырхәеит, убырҭгьы аԥсышәала ажәар еиқәыршәаны иҟасҵеит. Нас хәыҷык аԥышәа соуит ҳәа схы иабо ианаҟала, салагеит акодексқәа реиҭагара. Уи алекциақәа ԥсышәала рымҩаԥгара аидеиа аԥшьгамҭа ҳасабала дықәгылеит адекан афакультет зегьы Макар-иԥа Смыр, анаҩс алекциақәа ркурс иазсырхиеит, убри ааны ахархәага дуӡӡаны, ацхыраагӡа дуӡӡаны иаҳзықәгылеит Владимир Ҳараниа иаҳзеиҭеигаз ашьаустә закәанеидкыла, избанзар ашьаустә зин аӷьырак иахьынтәаанаго ашьаустә закәанеидкыла аҟнытә иоуп. Ҳәарада, ари аус анаҩсгьы иацҵатәуп, избанзар азакәанеидкыла анаҩсангьы иҵегьы ԥсышәала иеиҭагам атерминологиа ыҟоуп, ԥсышәала иеиҭагам анормативтә зинтә актқәа ыҟоуп, иреиҳаӡоу аӡбарҭа апленум ақәҵарақәа ыҟоуп, убырҭ зегьы анаҩс аҭыԥ иқәҵахап ҳәа агәыӷра сымоуп. Еиуеиԥшым анорматив зинтә актқәа аԥсышәала еиҭеигахьеит, ашьаус мҩаԥгаратә закәан еидгылеи атәылауаҩра закәан еидгылеи реиҭагара инапы рылакоуп. Аԥсуа бызшәа амҽхак арҭбааразын, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа ахатәы бызшәа рхы иадырхәо аҟаларазын ихымԥадатәиуп ас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа рҭыжьра. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.